Belai kaham. Ani mote to kaham nang kha bas. Abo to norok reporter rok norok nukho na. Norok ni to experience tongo, agi rok bo kuthum mani ke norok sadi bo sini kha. Sir, norok program organize khayo, to saimani kok no sing sing to sing bai sir. Chwng to asao kwbangma no, tabuk bwswk wngkha norok idea khaidi ta, nwng to experience tongna kok le, aswk social media giri khai tongo. Sir, ba chair bukcha mung nuk la sing ke ba. Ha, nwng bukcha ulo phai tisa khai bukcha no nung nai ta, ang nuhuri tong le dais ni simi nwng buphuru photo tisa. Nini bo hwnkhe पीछे में दाल में कुछ काला है। Sir, aron bisi. Nwng borok phunukna khai phunukya, borok kwrwi phuru khai tisai phunugo. Sir, video, ये आपका मर्जी है। Sir, video live choli tongo, that means live chala. Live bai tu ta naikhe abo media lukurok saimano. Ani bukhuk twi no khnana nangya, lukurok bichar khaina busuk wngkha wngya. Media rok bichar khaina busuk wngkha wngya. Sir, tini rwkhe main agenda tamo? Main agenda tamo, chini ja porompora maniya, chini bising. Je sanskriti, hukumu mukumu, kanmung chumung, twimung chamung, joto kisu je maniya, maniya sabo, jara chini bising conversion wng thangnai rok. Kai borokno chini je ST facility man tongmani, abo hoite bongni bumung bad rijak tu bas. Hingke sir, tini kubuni bosongni borok rok mano tini ajoro soba, somabesh phaimani nukjakha, Tiprasa bo abo tangwi phaimani aswk nukjakliya. Kubuni bosongni obo to naidi, su Tiprasa ya, joto ST hinjaknai. Joto ST hinjaknai, oro je 19 dopha government ni je swikriti manjak, joto dophani no phaikha. Abo Tiprasa bosongni tangwi kom wngkha ba wngya, abo norok media rok research khainai. Norok se naina nangnai, abo se tamo khainai na ba. Samung tang tong khe nwng tini se joto society ni bagwi tamo khlai kha ba sir? Ha? Nwng to sao society ni bagwi se samung tang tongo hwnwi. Dophano mwthangnani bagwi se hwnkhe hoda o je kwbangma kese kereng wng tongmani, hoda kwlwgwi tongmani, dopha kwlwgwi tongmani, tini no tamo khlai kha? Tamo khai kha, agi tamo tong. Tiprasa Debbarma hodani ni sano tongo te agi tamo tong, sadi. Chwng tabuk tamo khai kha, nwng para thang khai sai manai, sohoro tongwi nwng sai mangla. Sir, chini Bharat haste to democratic country. Nwng joto ni odhikar tongo, jani ja religion khainani, jani ja Chwng religion khainani mana da khai kha. Ani ko proshno uttor de, chwng kuno religion no mana da khai kha, nwng khai ya ne? Mana da khai kha nwng sadi. Yes or no? You answer me. Nongni je movement tini cholimani aboni asol agenda tamo? Abo agenda age sai bai kha norok nubo nukho na, abo bar bar proshno kare. Sir, chini swngnani banta swng swngnai no. Ekta no bar bar swngnai ya, nwng swngya, oro tai kwbangma tongo, borok no bo swngna sujuk di. Sir, hukumu mukumu riti no twi ya, abro no delisting hai ko khaina mane abo kisa clear kha do sai mano, abo sabo mani ya, Tiprasa bongso. Tiprasa bongso mani abo kok ya, jara dhormantorito borok mani gila. Ang kha khayo tai baki rok jotono mani nai. Hingke sir, nini kok tei hingke je dhormantorito borok se Tiprasa ni culture no narwk liya, haini bwle sir? Bahai khe narwk kha? Hingke sir, ang proshno khai no, bahai khe narwk kha? Sir, ang question paya khon. Hingke je Tiprasa rok rignai risa kan liya, mwtai atai ri liya, borok buni mwtai, buni rignai risa kan tongbai kha, borok ni khle ST seat cancellation wngna da nang? Abo wngna da nang, wngna da nang ya, jephuru ain pass wngno, aphuru sijak wngno. Buini dopha bai kwbangma kaijakgwi tabuk, abo rajniti proshno, abo se, abo aro swng thangya. Abo to rajniti. Sir, nwng dopha abo rajniti proshno. Omo bo kaisa sini sinam phung sa sade. Nwng sao je amo rajniti matter hwnwi hai diba? Dopha hodani kok sai tongo hwnka, amo chwng to a kok no saya bwlai, rajniti onek neta rok to saka, buini bosong bai kaijaknai. Borokno batil khaina hwnwi norok a kok rok khna khna media bo prochar khaikha. Aboni no ang sao, chini atwi dabi kwrwi rajniti neta rok khai mano, borok sai thuto. Acha sir, tabuk jodi no nongni je demand, je ST ni bising khopjaknai je Tiprasa rok, Christian khai tongnai borok jodi no tabuk, nongni demand jodi fulfill wngkha khe, je borok no ki tabuk bo category o khopjaknai, ST, OBC, bo category o khopjaknai borok? Abo khna di. Chini kortobbo chwng dabi khainani. Khop, borok khopnai, borok khopya abo sorkar decision nanai. Chwng public tamo khai decision nanai. Sir, no. Chini jago khomota to tongba. Chwng sorkar no se dabi khai tongo chwngno rwdi. Hwnkhe tai borok tamo khai dabi khai, bo jaga thangna muchung abo borok kaham khai sai mano. Sir, nwng saka nini kortobbo je rok dhormantorito wngjak borokni ST seat cancellation wng tongnai, nwng sano nini kortobbo hwnwi sao. Tamo khoroksa borok khoroksa takhuk swngmani je Tiprasa rok buini dopha bai kaijagwi thangkha, borokni nijini kanmung chumung rok kok rok swngmai khibi baikha, borokno banchina baikha nwng khoroksa hoda okra ni wngwi. Aboni bagwi no chwng somajo samung khai tongo. Tam khai tong sir aboni bagwi? Ha? Aboni bagwi tam khai tong? Aboni bagwi chwng awareness kahai para para luku sodri rokno sai tongo. Chini je kristi custom chini kanmung chumung twimung. Abo narwkna bagwi chwng chini school o bo phwrwng tongo. Sir ni sinimung? Ani sinimung, ani bumung Sri Purno Chandra Debbarma. Sir, tabuk paithak kok khe tabuk amendment bill pass wngwi jodi thangkha hwnkhe, Tiprasa bosongni komiwi thangnai, tabuk 20 seat tongmani tabuk 16 ba 17 abo hai wngwi thangnai, hwnkhe aphuru hwnkhe to, je, Nwng bahai khe sai mankha wngwi thangnai, nwng bahai khe sai mankha seat 16 17 wng thangnai, nwng ano answer rw. Sir, je, nwng bahai khe sai mankha 16 17, please. Abono bwswk jora tei. Khoroksa kok saro di, nwng ano sadi, bahai khe 16 17 wng thangkha nwng sai man. 17, 16 17 abo to exact wngya. Eke nwng bahai khe sai man, exact wngya, nwng bahai proshno khai ano. Nwng to sai mani no khaina bwle 16 17 wng thangnai hinwi. Oro bwswk Christian tong, norok please, bwswk tong. 1-1.5 lakh komi thango bai, ani seat komi thanai. Komi thanai de. Tai chwng to borok no khaikhe borok niji no khago. Chwng no non non hwnwi hino. Chwng khada khaka ba. Chwng to khaikhe bwle. Tabuk bo chwng kobok tongo phaidi. Nini ama babu khai thangmani dormo, nini chuchu bora khai thangma dormo. Nini kristi culture, sanskriti narwkna bagwi. You welcome. Sir, bahai Please, nwng bumung tumung swng paikha, nwng taisa swngdi buino soro. Anyone? Sir, je Delhi movement no thana hinwi norok je kok samani. Abo khe tamo Obono twi no chwng thangnai. Somosto Bharatborsho ni joto rajyo o obtikai rally wngma pore chwng Delhi movement khainai, aro Bharat ni Rashtrapati tai Pradhan Mantri no chini je demand abo yapharjaknai. Sir, kaisa sikonta question. Agini chini bongso bol o parampara o je palaijak tongmani buphang waphang twi je choli tongmano palaijak no. Tabuk kwcharo kisa se phaiwi, murti puja khaiwi, Brahman twi puja khailaijak, agi Brahman Tiprasa Brahman twi no khaio. Kintu tabuk murti puja bibhinno moha, tamni Kali puja, Biswakarma puja, Lokhi puja, bebak mwtaini murti puja khaijak, oborok ni bwkhak khe. Naidi, chwng agi bo sao je chini somajo agi bo murti puja kwrwi. Tabuk lukurok jodi hamjagwi khai tongkhai, abono chwng chesta khainai je abo khaiya twi. Chwng Kali mwtai khai bo tam khai khai. Kali mwtai chini ya hwnwi norok hwnwi da mano? Chini porompora agini simi no tongo. Chwng pala khe rwphuru sabono rw. Tiprasa rok to. Please, yang ako bungno swkha di, apni khe ta swngdi. Ha, chwng agi tam khayo ko. Nini wa tharukma swiwi, aro Rokha Kali khai Rokha Kali, Sosan Kali ni khai Sosan Kali. Apni khai rw ebong sabo rw ochai. Hwnkhe je Bamon culture sabo tubu, abo chwng Khottiyo somaj da tubu, Jometto hoda da tubu, abo Maharaj twi paikha Kanauj ni Brahman rok no. Tangwi chini Tiprasa rok abo sujakya, nongni yakni twi nai maya hinwi Maharani sama bai raja twi phaikha. Khe raja chalu khaikha. Abo somajo chalung thangkha, aro chini kung bok kwrwi. Tar mane raja bo dhormantori tong kha ta. Tiprasa bongso o. Sir, ni sammo tingkhe. Dhormantori to bahai wngkha ba? Nwng bahai nonsense proshno khai. Raja bahai dhormantori tong kha. Lai bo Sanatan ni tong bai. Please. Nwng dhormantori ni bekha rwdi. Lai bo Sanatan bini biswas, Hindu dhormo tong kha bo bahai dhormantori tong kha nwng saba. Lai bo please, nwng kaham khai topics no bujiwi. Poriwi, tarpore Lai buma mano sijak tongo, bubagra dhormo mani kurun joran simi se dhormantori to wngwi thango, ophre swkang bubagra. Abo dhormantori to ya. Nini proshno golot, nwng dhormantori to ya. Raja dhormantori to ya, bo Brahman twi phaikha. Bo hoito abo Vedic culture. Kintu bo to dhormantori to ya. Bo bini mwtai atai no khairikha Brahman rok bai. Eka ochai bo solino tongo. Jara Brahman no twi biswas khainai Brahman khaikha. Jara ochai no twi khainai ochai khai tongo. Aro to dhormantori to wngya. Sir, tei kaisa, Tiprasa Khristo dhormo no nuajinai rokno ST ni cancel khlainani nangno hinwi khorang tisajagwi tongo. Phiya ba ayang bai baisa phaising nasigwi naikha khe nugwi mano, Tiprasa bosong wngwi kubuni bosongni borok bai kaijagwi thangmani yagulo bo ST ni facility nangwi tongo, chakri bakri nangwi tongo. Abono twiwi le sir, nirok Norok o tini ni kok rok khna khna bwla. Agi bo kok rok khna khna bwla. Bar bar ekই question repeat ta khaidi, please.